Cruz Alta bajo agua, más de 330 milímetros en Córdoba colapsaron calles, y la red de desagües del sudeste provincial. En el oeste bonaerense, el panorama no fue distinto. Impacto en el oeste bonaerense, en 9 de julio y Carlos Casares, campos y caminos quedaron anegados, complicando la siembra. En Crucecita Tercera cayeron 20 milímetros y en Curtiembre 18 milímetros, mientras que en localidades como Tabosi y Viale las lluvias apenas superaron los 5 milímetros. En cambio, en Belvedere y Lucas González no se reportaron acumulados, lo que refleja la marcada irregularidad del fenómeno en la región. Suscríbete al canal para no perderte ninguna noticia.